Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Alcohol ta afecta nos funcionamento di nos cerebro, e ta altera nos estado de animo, e ta causa dificultad pa nos pensa cu claridad, e ta dificultad nos manera di coordina nos movimiento, también e ta duna nos e parte di depresion y e parte di e dificultad que nos den e comportacion que nos por bira agresivo o violento o nos por aisla tambe. También ta afecta nos organo, manera nos curason, el cual ta aumenta e grandura di curason y ta produci arritmia, principalmente parte di batimento di curason di un manera irregular, e ta produci ataca na curason y también ta sufri de hipertension, osea presion alto. También ta afecta nos higra, en el cual ta haci inflamacion den nos higra, produciendo cicatriznan que nos ta yam'e fibrosis y también ta produci cirrosis den nos higra, osea que ta un daño mas grave den dje. También alcohol ta afecta nos nos pancrea y también ta afecta nos sistema inmunologico, afectándolo y haciendo esaki mas débil en el cual nos ta blanco pa enfermedadnan grave. Tambe a traves di investigacion a wordo de evidencia cu el alcohol ta produci cancer tambe den e persona de uso continuo de alcohol. Con nos por bira adicto na alcohol? Esaki ta wordo produci na momento cu e persona no tin control di alcohol. Por ehempel, e persona ta bisa mi ta bebe un cerbes y ta bebe un caha di cerbes. Mi ta bebe un whisky, pero la persona ta bebe dos boter de whisky. Na momento cu la persona no tin control riba alcohol, esaki ta afecta diferente area de su bida en el cual ta produci e adiccion. Con nos por proteha nos mes y proteha nos famia? Na lo factor, el principal factor de proteccion ta e famia, la comunicacion habri cu e cu otro, la comunicacion de mayor cu yu, yu cu mayor. La persona por ta asertivo, que tin planificacion tambien de su tempo liber. Tambien tin factor personal manera autoestima, la persona tin un actitud positivo, la persona por tin maneho de su emocion y problemas de conflicto. Esaki ta yuda bo pa bo por biba feliz sin alcohol. Kon pa bisti un tapaboka médiko di forma sigur? Laba bo mannan promé ku mishi ku e tapaboka. Kontrolá e tapaboka i chèk si tin sker òf buraku. Chèk kua ta e parti ariba kaminda tin e pida metal òf kaminda e material ta mas firme. Bisti e tapaboka ku e parti kolorido pafó. Ahustá e parti di metal òf kaminda e material ta mas firme bon riba bo nanishi. Kubri bo boka, nanishi i kachete. Ahustá e tapaboka na bo kara sin laga espasio habrí na banda. Evitá di mishi ku e tapaboka. Na momento di kita e tapaboka, hasi esaki for di patras di bo oreanan òf patras di bo kabes. Tene e tapaboka usá leu for di bo kurpa i for di superfisienan miéntras bo ta kit'é. Deshasí di e tapaboka inmediatamente despues di uso Preferibel den un konshushi será. Laba bo mannan despues di deshasí di e tapaboka. Por fabor, kuida bo mes i bo famianan dor di keda mantené e reglanan di higiena i e distansiamentu nesesario. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Bon, e training mental, first aid mental health ta hopi importante. Mi a siña hopi for di dje. E ta echt un, un, un refreshment di tur dia den trabou bo ta bezig ku komo hulpverlener ku kasonan, pero masha tiki be bo ta pone atenshon na bo direkte kolegasnan, na hendenan den bo omgeving ku podisé bo ta mira ku tin un kos ku no ta kosher pero bo no por pone e dede riba dje. Dus vooral den e periodo difícil ku nos a kaba di pasa den ku nos yu no a premirá ku nos lo bai haña nos den dje, mi ta kere un training asina aki mas tantu hende por volge, mas tantu mas mihó nos por duna sosten na otro. Pasobra e parti di e malesa, e situashonnan mental no ta manera un malesa, un biramenti malu, un doló di kabes òf òf un grip. E ta un kos ku ta kuminsá asina imprevisto, e hende por bira kai den un depresi, den un situashonnan asina. Ku bo no a prepará p'e òf ku bo no ta mir'ele, ku ta difísilmente pa bo rekonosé anto duna e e yudansa. Pero si nos tur tin e konosementu aki, si nos tur sa di e bases aki kon bo ta rekonosé, kon bo por duna asistensia, mi ta kere nos lo por duna e sosten, yuda otro muchu mas, muchu mas lié anto dirigí. Pues esei pa mi e training tabata ta. Ku bo ta mira, bo ta, bo ta, e ta, e ta alertá bo pa situashonnan den bo omgeving ku bo por duna sosten, siñalá, anto pa pa hende por sa ki kamindanan e por kana pa e por haña e yudansa nesesario. Mas trempan bo siñal'é, mas lihé bo atendé, mas chikitu e chèns ta pa e kos por eskalá, e situashon por eskalá. Dus pa mi e training aki ta tabata hopi bon, el ta wòrdu duná di un manera hopi levendig, anto mas tantu hende por hañ'é, mas mihó. Durante e lockdown, for di e Departamento di Rekurso Humano, Nos a wak kiko ta e kosnan ku nos lo tin ku prepará pa ora nos hervat trabou. Kiko ta e puntonan ku nos mester pone atenshon riba nan. To un di nan tabata mental health, psicosociale zorg di ambtenaren. Anto esei ta e proyekto ku ami personalmente a skohe pa pone mi mes disponibel pa trek e proyekto ei. Anto e ora ora ku e kurso Mental Health First Aid a wòrdu a bin dilanti, ya, di mes ora a keda na nos pa koordiné. Mi por bisa ku e kurso mi ta konsiderá ku e ta hopi importante pa e aparato pasobra e aparato tin hopi, mi no ta bisa mental health issues, pero hopi nan nos bisa emoshonnan ku no ta Sufisientemente verwerkt, no tin sufisiente atenshon p'esei. Nos tin Arboconsult ku ta hasi e parti di psicosociale zorg pa ambtenaren, pero hopi bia e hendenan no ta haña e kaminda, nan no ta wòrdu doorverwezen na tempu, nan mes no sa kon serio nan situashon ta. Anto e kurso aki ta duna eigenlijk, lòs for di funshon di kada hende si bo ta HR si òf no, E ta duna bon bista, bon inzicht kiko, ki momento ta kosnan di atenshon ku bo mester pone èkstra atenshon riba e salú mental di e empleado públiko. Bo no por verwagt eigentlik di hende ku nan ta sigui presta bou di sierto situashonnan. Bo no por verwagt tampoko ku e hende ta kura di su mes. Bo no por verwagt ku e hende ei ta djis dor di dun'é otro instrukshon, otro kaminda di traha ku e por. Dus e hende tin bia mester di begeleiding Profesional pero tin bia djis begeleiding door di un hende ku a hasi e kurso aki ku por duna als het ware e eerste hulp den e kaso di e di malesa mental of den un kaso ku tin di haber ku salu mental. Un semia masha chikitu tin den dje e speransa pa bira henter un plantashon yen di kosecha pa nos parti entre nos, un kosecha saludabel pa nos kushiná i asina hopi hende por disfrutá. Un simia di sabiduria por rende den mente di nos tur. Trese un kambio na momentonan skur. Okashoná asina un kambio formal den henter komunidat i resultá den un fluho di energia pa nos produsí na kantidat, salubridat, igualdat, felisidat i prosperidat. Huntu Nan ta forma e rais pa yuda karga nos pais. Kòrsou, nos ta deseá bo un aña kargá ku simia plantá i sembrá pa kada un di nos durante henter aña 2022. Felis dianan di fiesta di parti di Gobièrnu di Kòrsou. Bo tambe a skohe pa bakuná? Great! Registrashon ta masha fásil. Subi www.bakuna.cw. Riba e página prinsipal bo por lesa masha hopi informashon tokante e bakuna i tambe preguntanan frekuente. Bo por lesa esakinan trankil i ora bo ta kla, klik riba e boton di registrá. Esaki ta e página kaminda bo mes por registrá pa bo sita pa bakuná. Si pa kualke rason bo no por bai bo sita mas, por kanselá òf kambia e sita tambe via e página aki. Inisiá e proseso dor di klik riba Kuminsá registrashon. Yena bo informashon korekto i kompleto. Aparte di bo nòmber, fam i fecha di nasementu, e formulario ta pidi tambe pa un e-mail kaminda por manda e konfirmashon di bo sita huntu ku bo number di registro i tambe un number di telefòn pa por alkansá bo mas lihé si akaso tin kualke kambio. Ora bo kaba di yena bo informashon personal, indiká ku bo ta bai di akuerdo pa por hasi uso di bo datonan pa e registro i klik Sigui. E preguntanan riba e página di intake ta determiná si akaso bo ta bin na remarke pa bakuná. Lesa kada pregunta i kontestá sea ku un sí òf nò. Klik riba Sigui pa e siguiente página. Ta importante pa hasi bo algun pregunta básiko tokante bo estado di salú aktual pa konfirmá ku bo por bakuná. Tuma bo tempu aki tambe i lesa kada pregunta, despues kontestá kada un ku un sí òf un nò. Klik Sigui. Bo ta kasi kla. Nos ke tene debido kuenta si akaso bo tin difikultat pa kana òf move. P'esei, riba e página aki lo hasi bo dos pregunta pa asigná bo na un lokalidat adekuá dado kaso abo tin kualke difikultat pa kana òf move. Klik pa sigui. E fechanan disponibel ta aparesé i ora bo klik riba e fecha deseá, bo ta risibí e opshon pa skohe e orario ku lo bo ke bai bakuná. Ora bo kaba di skohe fecha i orario pa bo promé sita, klik pa sigui. Meskos ku riba e página anterior, aki bo mes ta skohe e fecha i orario mesora pa bo di dos sita tambe. Ora bo ta kla, klik pa sigui. Esaki ta e último stap. Revisá tur informashon ku bo a kaba di yena i konfirmá bo datosnan dor di klik riba e boton pa konfirmá sita. I asina fásil, bo tambe ta kla pa bakuná. Chèk bo mail. Bo ta risibí un konfirmashon di ámbos sita huntu ku bo kódigo di konfirmashon i èkstra informashon tokante e proseso di bakunashon. Kreando, reinventando, bibando. Bon dia na tur aki presente i miembronan di prensa i bon bini na nos rueda di prensa extraordinario di Gobierno di Kòrsou pa awe djaluna dia tres di yanüari di aña 2022. Permití mi ekstendé un deseo di felis aña nobo, aña 2022 na boso kada un ku ta aki pero tambe na tur esnan ku ta siguiendo nos atrabes di radio, telebishon i e diferente plataformanan sosial na nòmber di Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou. Seguidamente mi ta rekonosé presensia di nos Promé Minister, señor Gilmar Pisas, ku ta kompañá pa Professor Duits. Professor Ashley Duits ta nos imunólogo i tambe nos tin señor Leslie Fer ku ta den su kalidat komo e kordinadó nashonal di krísis, pero tambe nos tin señor Jules Hilario, kende ta miembro di e tim di maneho di Kuerpo Polisial di Kòrsou. I e tópiko prinsipal di awe, e tópiko di mayor énfasis, ta e ahuste di medidanan i e último desaroyo rondó di coronavirus òf covid 19 den nos pais. I pa kuminsá nos a pasa palabra mesora pa nos Prome Minister, Premier. Danki, señor Figueroa. Mi ke kuminsá yama un felis meinta na tur esnan ku ta skucha nos via di un òf otro medio di komunikashon. Mi ke yama miembronan di prensa ku awe ta basta presente Felis meinta i bon siman. Tambe mi ke kumsa deseá pueblo di Kòrsou, no opstante ku mi a hasi ayer a kaba, pero tòg mi ke tòg pa esnan ku no a risibí e mensahe tòg un felis aña, un felis aña bendishoná di 2022. Promé ku mi bai den e partinan di e konferensia di prensa mi tin ku hasi dos anunsio. Esun promé ta, señor dòkter Essie Gerstenbluth Debí ku e ta den e parti, no opstante ku e ta ful bakuná i tambe e booster, e ta tin close contact ku hende ku a tèst positivo, anto den e kuadro ei e e komo un di esnan ku ta pidi pa mantené tantu distansia i tambe mantené bo mes leu for di e situashon pa sigur dies dia, el a hinka su mes den karentena. Esei ta pone ku ta e motibu ku e lo no por ta presente. Si eventual lo tin preguntanan den e direkshon ei mi ta kere Nos huntu aki lo trata sigur di sali for di esakinan. Di dos partisipashon ku mi tin ta, no opstante ku ta bai wòrdu anunsiá un via di reda di prensa, nos ta anunsiá fe awe ku skol lo kuminsá dia dies di yanüari. E minister di enseñansa a kaba mi a kaba di pidi mi pa partisipá esaki. Nan sigur despues di hasi un deliberashon a yega na e konklushon ei. Un rueda di prensa lo wòrdu anunsiá, probablemente lo ta djarason, pa lo ménos mi ta kuminsá na bisa pueblo di Kòrsou ku lo no tin skol òf a lo ménos skol ta kuminsá dia dies di yanüari. Pidiendo bèk na e tema, sigur den e mensahe ku mi a manda fin di aña mi a pidi tres òf aparte di a ilustrá diferente punto por tin un liña kòrá ku ta trata e Tres puntonan aki, mantené fe, responsabilidat i konsientisá nos pueblo. E aña aki sigur ta un aña ku nos pueblo tin wòrdu konsientisá hopi mas tantu riba karga su mes responsabilidat i sigur pa nos mantené nos fe pa lokual ku nos ta enfrentando ku ya awor aki ta bira praktikamente e di tres aña. Sigur ora ku nos wak último ei fin di aña te ku sigur te ku ayera nos ta tuma nota ku e sifrasnan a subi barbaramente. Esei sigur a krea un sentido di pániko den nos komunidat, a se a krea un sentido ku kon nos ta bai hasi ku lo bai sera nos pais i diferente punto ku a bin dilanti. Ta p'esei ta na su lugá pa awe nos tene un red di prensa i bisa ki direkshon nos ta bai komo gobièrnu. Mi ke para di sketu un ratu na un app ku ta bai den bai rònt di kual ta hasiendo un komparashon sigur di e sifranan di aprel i e sifranan awor aki i ta hasiendo un komparashon di a base di tur kos anto lokual mi ke ilustrá ta kon bendishoná nos pais ta. No obstante ku nos no tin medionan finansiero, no obstante, sigur ku CMC ku pa nos ta esun di mas importante ku nos ta tene na kuenta kuné den e kuadro aki, no tin e personal, mi ta lamentá si ku nos a haña sa hopi lat pa ku esaki, so nos a kere nos tabata prepará mirando e eksperensianan di pasado, pero lamentablemente esei no tabata e kaso, pero tòg pa mustra kon bendishoná nos pais ta, nos sifrasnan di nos hospital a keda hopi abou. E pániko ta eksistí bèrdat pa evitá ku esaki ta kue un rumbo alarmante. Anto den e kuadro ei sigur nos lo tin ku bai hasi sierto adaptashon i òf medidanan sigur pa ku esaki. Komo gobièrnu sigur na momentu ku nos a tuma nota di e situashon a aserká Hulanda sigur despues di bon kombersashon ku gerensia di CMC a hiba un kombersashon di kual nan ta pidi mas o ménos entre diesinku pa binti hende èkstra pa ku e situashon pasobra lòs di e parti sikológiko di e trahadónan. Nos a biaha nos tambe ku hospital, den e kaso aki CMC, no ta un eksepshon pa loke ta trata e vírus aki ku a ataká sigur un gran kantidat di e trahadónan einan. Esei a pone ku nos tin ku buska solushon i si semper trahando proaktivo, manera mi ta bisa kaba, aserká sigur Hulanda pa ku petishon pa yudansa, pero tambe nos a aserká institutonan lokal den e kuadro aki, pasobra ora ta den un pandemia òf den un krísis, manera nos ta yam'é aki, nos mester di tur tur hende ku ta disponibel pa duna un man. Den e kuadro aki nos a aserká sigur IFE, Ku e kual mi tin ku anunsiá ku ya diesinku persona lo bai kuminsá kohe stasio otro siman djaluna. Anto nan tambe ta hasiendo ehersisionan interno ku nan por haña sigur studiantenan di e di tres i di kuater aña pa ku nos por pone disponibel pa bai duna un man delantá den e situashon aki. Ya, e pregunta ta bisa, ya, nan ta no ta kla, pero nan ta nan tin un base sigur ku nan por duna un man pa nos por haña mas solushon pa loke ta sucediendo riba nos pais. Locual mi ke pidi tambe ta cu con cu bay bini na momento cu nos ta den crisis, los por di mantene fe, responsabilidad y tur eseynan nos tin tambe pa nos ban traha riba un aspecto masha masha importante cu mi ke concientisa nos pueblo riba dje ta cu nos den e panico aki Ku sigur nos no ta un eksepshon, nos pais rònt mundu tine pa nos ban dominá mas tantu ku ta posibel nos emoshonnan. Eseinan ta pone ku nos por pensa sigur. Ora ku bo no ta emoshoná bo por pensa hopi mas mihó, anto esaki tambe ta bai yuda nos atendé ku e pandemia aki. Papiando di e parti di responsabilidat ke tu bai ta keda hopi gritu ta sali dikon ki dia ki ora gobièrnu ta tuma desishon pa loke ta trata e pandemia aki. Akinan tambe mi ke kuminsá para ketu riba e responsabilidat ku nos kada un tin komo siudadano di e pais aki. Sigur mi ke kuminsá na kompanianan si bo ta haña sigur ku bo por laga bo trahadónan hasi Trabou na kas, wanneer nan ta yama e thuiswerken, sigur ta algu ku di parti di gobièrnu nos ta apresiá. Ke men, nos tur tin kuminsá sigur pensa kon nos ta hasi sigur pa mantené e tantu e kalmu i tambe mantené e sifrasnan abou. Nos tur por a mira fin di aña ei sigur aglomerashonnan aki i aya ku a trese basta konsternashon bou di nos pueblo i sigur internashonalmente esaki sigur no ta un bon señal. Anto sigur mi ta kere lo bai tin pregunta riba esaki mi ta bai ta hopi dip den esaki pero sigur mi ke laga nos kada un ta konsiente na momento ku bo no mantene regla kon bo ta hasi impone regla den bo kas ku bo Sigur ku bo yunan i sierto miembronan di famia. Ke men si abo no ke sigui un regla imponé dor di gobièrnu, ta kon bo ta hasi mantené esaki? Ke men dado momento nos tin ku bira konsiente ku ta nos tur tin ku kontribuí i no solamente gobièrnu pa kombatimentu di e pandemia aki bira un éksito. Pasobra nos a demostrá kaba sifrasnan haltu ku ta tin den pasado ku nos Sigur, a logra mantené esakinan a baha esakinan abou, ta tin sifrasan ku ta sero, etcetera, etcetera, etcetera. Nos tin ku tene kuenta ku e aspekto ekonómiko di nos pais, pasobra m'a bisa ku esnan diferente biaha tras di otro i tambe pueblo di Kòrsou, nos no ta bai haña fondo di likides pa e promé seis añanan i un lockdown total, manera tin hopi hende ta exigiendo riba e pais, lo trese kuné ku nos lo no tin e finansasnan nesesario pa por drei e pais aki. I na momento bo tin un palabrashon kaba ku bo no tin òf no ta haña fondo di likides, esaki sigur bo no por bai bèk pidi, lo bo haña bo ku kondishonnan ku ta for di bo alkanse pa bo kumpli kuné. Ku otro palabra nos por bisa nos pais sigur ku nos ta konsiderá bendishoná, ku nos ta konsiderá sigur pronto un pela den Karibe, nos tin ku entregá esaki den mannan di gobièrnu hulandes. Mi ta kere esaki nos niun no ke, pero nos tur ta p'esei mi ta keda insistí. Nos tur mester bira konsiente ku e pais aki ta di nos tur, nos tur tin un sòru di komportá nos. Komo tal, pa loke ta trata e aspekto di e pandemia aki, mantené bo distansia, evitá aglomerashon i tur esakinan anto na momento ku por bai den parti manera tabata ántes, esun ku no tin nada di hasi e mes ta skohe pa e keda su kas i asina ei nos por yuda gobièrnu. Sigur e parti di handhaving a base di desishonnan ku nos ta bai tuma. Ke men, komo gobièrnu promé mi ta kuminsá anunsiá e anunsionan, pero gobièrnu sigur mi ke pidi pueblo di Kòrsou humildemente, karesidamente pa nos ban komportá nos mes, asumí nos responsabilidat i sigur mantené nos fe ku nos un pais bendishoná i mas nos sigui propagá esaki sigur Nos oido ta sigui yega serka Ser Todopoderoso. Pisando esaki, nos ta bai over sigur na e promé slide. E promé slide, e slide di mas importante. Nos no debe para hopi keto riba e otro aspektonan, nos hasi esei probablemente djaweps, pero e slide aki ta un slide Hopi, hopi importante pa nos laga pueblo di Kòrsou komprondé òf i tambe tur sobrá ku ta mira nos ta kon bin nos sifrasnan di hospitalisashon ta hopi abou asina aki. Esaki sigur ta danki na e bakuna di kual ya nos tur sa e kantidat di personanan ku a risibí bakuna, e promé bakuna, ku ora bo entra enserashon tambe ku a haña covid. E tempu aya ta 104.446 persona a haña e promé bakuna, e a risibí e di dos bakuna 96.623, pero nos lamentablemente mester a bai over na un parti mas importante, pasobra manera mi a splika kaba a resultá ku e dos bakunanan ku nos tin ei a bringa dje tantu ei kontra e variantenan i a presentá lamentablemente un variante nobo, anto e variante nobo ei a pone ku nos tin bai over na di Tres bakuna den kuas aki ku nos ta yama e booster shot i mi ta anunsiá ku orguyo kaminda nos por mira den kasi un siman di tempu 17,804 persona a bai tuma e booster shot. Esaki sigur ta yuda den kombatimentu di e pandemia i nos no ta stòp di keda bisa shownan nos tur ku ta yu di Kòrsou ku ke pais aki bon pa motibu nos san pa motibunan médiko òf religioso ku no por tur sobrá hasi uso i ban sigur risibí e di dos bakuna i eventual e booster shot pa nos por sigui alsa nos sistema inmunológiko i asina ei nos tur den kuadro di konsientisá ta sòru di ta solidario ku nos personal di CMC ku práktikamente no por mas i asina e kontribuí na sigui tene i mantené e sifrasan abou. Siguiente slide por favor. Manera tabata un diskushon ampliamente den nos komunidat, sigur komo gobièrnu nos ta un gobièrnu ku ta skucha, nos a hasi tur nos esfuerso pa nos yega na e desishon kaminda importashon di sierto tipo di antigen self-test ta bini na vigor. For di 31 di desèmber 2021, Gobièrnu di Kòrsou a aprobá importashon di sierto tipo di antigen self-test pa por detektá kontagio ku covid 19. Ta trata solamente, kòrda bo mi ta pone énfasis, solamente di tèst outorisá pa Federal Drug Administration di Merka, outoridatnan di remedi di Canada, outoridatnan di remedi di Union Europeo. E tèstnan aki ta rekonosibel pa un CE logo en kombinashon ku un kódigo di kuater sifra. Importashon di e tèstnan ta tuma lugá via di importadó ku pèrmit pa importá remedi. Por kumpra e tèstnan na botika. Importashon partikular por solamente pa uso privá, pues no pa bende ku otro ku un máksimo di 90 tèst pa persona den un trimèster. Esaki ta e lokual ku nos a introdusí awor aki ku ta bay bira hopi hopi importante. Kompanianan sigur hendenan ku ta sinti un òf otro Síntomanan di grip, mi por yam'é asina ei, dado momento por hasi uso sigur di e self-test aki pa no mester spera òf warda dje tantu ei, sigur pa haña un tantu un afspraak òf para den un rei largu pa loke ta trata e e testnan ofisial mes ku ta PCR i e otro antigen, pero den kaso aki por hasi uso di esaki na kas. Instrukshonnan lo sigui kon ta usa esaki Via di nos departamento di komunikashon, pero a lo ménos nos a kuminsá dal un stap pa ban wak kon nos ta kusigi kombatí e parti aki. Siguiente slide por fabor. Ma pa nos por, manera mi a bisa si. Por fabor tuma nota ku e antigen self-test no ta remplasá e tèstnan di laboratorio. Ta konsiderá esaki un tèst èkstra pa uso personal pa chèk si bo ta malu. Si resultá ku e antigen self-test sali positivo, keda kas i yama bo dòkter di kas pa un sita pa tèst na laboratorio. Si bo tin síntoma di covid 19, por fabor yama bo dòkter di kas pa un sita. Siguiente slide, por fabor. Mi ta kere esaki ta e parti ku tur hende ta spera. Ke promé mi bai over na esaki mi ke duna tòg un introdukshon chikitu di kon e orario aki. Manera nos tur sa sigur nos pais na e momento aki pa loke ta trata e aspekto finansiero ekonómiko no ta pasando den su mihó momentonan. Nos, no obstante ku dado momento nos ta bai tin, nos no ta bai tin mester di fondo di likides, pero si nos bai over na e momento aki pa medidanan mas estrikto, esaki ta bai trese komo konsekuensia ku nos pais tin e probabilidat di kolapsá, anto ku tur e konsekuensia ku esaki por tin. Nos tabata tin e orario di toke de keda te tres or, mirando ultimo aki sigur den fin di aña, dado momento dos aña sigur nos pais a konfrontá situashonnan hopi difísil, e situashonnan aki dado momento a trese kuné ku mentalmente nos hendenan tabata hopi kansá, anto den e Pensamentu ei i tambe den e kuadro di kupo di trabou pa loke ta trata kasinonan, trùknan di pan ku tambe ta sufriendo i otronan, taksistanan ku ta sufriendo inmensamente, nos a mantené esei ya asina aki mirando e kantidat di turismo ku nos a tin akinan, nan por a lora na man i tambe otro personanan ku sigur ta karesé di fondonan por a hasi algu pa generá un entrada. Sinembargo, manera semper tin nan ta bisa, hustu ta haña nan ta paga pa pekador, nos a haña nos ku un situashon ku Nos a konsiderá dianan di fiesta a komo si fuera e pandemia aki no a bai. Konsekuensia di esaki ta ku sifrasan a subi alarmante ku lo tin ku tuma medida sigur den kuadro di manda un señal tantu internashonal i tambe den kuadro di sigur pa loke ta trata CMC manda bisa esakinan ku lokualnan ku a presentá na e momento aki nos ta solidario ku bosan. A hasi análisis kasi un siman i komo e persona responsabel ku tin ku tuma e desishonnan responsabel pa e pais a opta bolbe duna pueblo di Kòrsou un oportunidat den kuadro di konsientisá e pueblo di nan responsabilidat na lugá di pone un toke de keda, por ehèmpel diesunor di anochi nos a hasi esaki unor. Ban bek den e plachi, na momento ku nos hasi esaki unor, dado momento nos a kuminsá komprondé ku djedosor nos mester ta tur establesimentu mester sera i di kual unor nos tur mester ta paden. Den e kuadro aki kiermen pa anunsiá e toke de keda, nos a bisa entrante djamars kuater di yanüari toke de keda for di unor di madrugá te kuator di mei di meinta, ku esepshon di funshonnan vital pa nos komunidat. Ke men un otro bia, un bia mas mi ke pa pueblo komprondé e importansia ku nos tin ku mantené nos mes ekonomikamente, dice ki ta bin mas di e medidanan ku nos a tuma nota dje, mantené nos mes ekonomikamente sigur pa tene kuenta ku nos tin ku konsientisá otro pa ta mas responsabel. Esei ta e punto di bista, anto mi ke pidi esaki, so por ta tin hende ta mira mi kara lif, nan no konosé mi pa loke ta trata tumamentu di desishon, anto ora mi duna un oportunidat, por fabor pueblo di Kòrsou tuma esaki ku dos man. Pasobra na momento ku mi tin ku kambia di pensamentu, sorry, mi tin ku wak e otro faseta den su totalidat, anto mi tin ku laga un kai ku ta e kuadro di e parti di ekonomia pa motibu di komportashonnan di nos mes. Abesei mi ta hasi un apelashon, mi ta keda hasi un apelashon, mi ta hasta pone énfasis riba dje, un apelashon dramátiko na e pueblo di Kòrsou ku lokual ku a presentá na e momento aki, si nos kompará e sifrasan ku nos tin awor aki riba mesa, si nos kompará e sifrasan ku nos a tin aprel, aprel nos a bai práktikamente un lockdown total ku tabata shete di anochi, i práktikamente no ta tin moveshon atòl. E sifranan aki nos tin wak hasi e mesun kos na e momento aki, pero lamentablemente pa wak e otro faseta ku ta e parti ekonómiko, mi ta haña mi ta mantené esaki un tiki mas lat, pero no duda ku lo mi por kambia esaki na kualkier momento. Kimen siguiendo esaki mi ta bisa sigur nos ta keda monitor e situashon day to day pa asina ei tur kos kana bon. Siguiente slide por fabor. Orario di servisio. na públiko, entrada djamars 4 di yanüari 2022, orario di servisio na públiko ta adaptá na e toke de keda. Entre otro, horeca, truck di pan, teatro i tur otro establesimentunan ku ta duna servisio por hasi esaki segun e orario indiká den nan pèrmit ekonómiko, pero mester sera pa diesdos or djanochi. Tin eksepshon pa horeca i kasino den hotelnan, teniendo kuenta ku solamente hende ku ta hospedá den e hotel por hasi uso di e servisionan segun orarionan den e pèrmit ekonómiko. Siguiente slide por favor. Siguiente adaptashon E adaptashon pa truknan di pan. Entrante djamas 4 januari 2022, truknan di pan por ofresé servisio di seis or di atardi pa diesdos or di anochi. Truknan di pan por sirbi kliente tantu pa medio di take-out, curbside pick-up, komo entrega, delivery. Mantenshon di sufisiente distansia físiko i medidanan di higiena na tur momento ta keda importante. Siguiente slide por favor. Exonerashon pa toke de keda, Manera boso sa tin e exonerashon pa funshonnan vital. E pruebanan di exonerashon pa toke de keda entregá na instansia i funshonnan vital den e periodo entre un di yüli te ku 30 di òktober 2021 ta keda na vigor. Si tin nesesidat pa exonerashon nobo mester hasi e petishon via di www.calamidad.cw. Siguiente slide, por favor. Adaptashon pa aktividatnan di riesgo abou. Esaki sigur nos ta haña nos ta adaptá ku hopi dolor na nos kurason, pero nos mester adapt'é dikon? Pasobra ora bo mantené e shen persona ei rondó di dje i for ta krea un aglomerashon di tal índole ku tòg esaki no ta kontrolabel ku tur e konsekuensia ku esaki por tin. Entrante djamars, 4 di januari 2022, ta introdusí un kantidat máksimo di 50 persona pa aktividat i eventonan di riesgo abou den un edifisio òf espasio será. Ta introdusí un kantidat máksimo di 75 persona pa aktividat i eventonan di riesgo abou den airu liber. Uso di tapaboka ta bira obligatorio durante aktividat i eventonan di riesgo abou den espasio será. Den airu liber, uso di tapaboka ta rekomendabel. Esei no ta un obligashon, pero a lo ménos mas tantu nos tin e tapaboka bistí, ta mas mihó pa nos, semper teniendo kuenta ku nos salú i sigur e kantidat di grado ku nos tin pa loke ta trata nos solo. Pero un lokual masha masha importante ta, so ami ta aseptá i mi a hasi análisis riba esaki, nos tin ku trata mas tantu ku ta posibel pa trene aktividatnan den airu liber. Algo liber sigur ta yuda nos mitigá i òf otro palabra baha e kantidat di e kontagionan aki. Ke men sigur mi ke hasi un apelashon pa loke ta trata e algo liber nos trata di hasi aktividatnan mas tantu ku ta posibel. Siguiente slide. Empresanan ku aktividat i eventonan di riesgo abou. Entrante djamars 4 di januari 2022, aktividat i eventonan públiko di riesgo abou di empresanan ta keda posibel, pero solamente si e propietarionan tene bon kuenta ku e reglanan di distansia sosial i higiena. Solamente muzik den fondo ta permití, e personal mester bisti tapaboka tur momento. Siguiente slide. Medidanan pa ku entiero, boutismo i kasamentu, Entrante 4 di januari 2022 ta introdusí un máksimo di 50 persona pa entiero, boutismo i kasamentu paden. Ta introdusí un máksimo di 75 persona pa entiero, boutismo i kasamentu den airu liber. Mester tene kuenta i kumpli ku tur regla básiko di seguridat i higiena, manera distansia sosial, uso di tapaboka i posibilidat pa laba man òf desinfektá man regularmente. Siguiente slide por fabor. Uso di tapaboka obligatorio durante evento di riesgo abou. Entrante djamars 4 di januari 2022, uso di tapaboka ta bira obligatorio na aktividat i eventonan di riesgo abou ora ta trata un aktividat òf evento paden. Den airu liber, uso di tapaboka ta rekomendabel. Uso di tapaboka ta keda obligatorio ora ta bishita lugarnan ya konosí. Siguiente slide por fabor. Adaptashonnan pa restaurant i horeca. Ora ta bishitá òf, kuminsá, entrante djamars kuater yanüari binti 22, ora ta bishitá un restaurant òf establesimentu di horeca por haña servisio solamente ora ta sintá na mesa. Ta permití un máksimo di kuater persona sintá na mesun mesa, tin eksklushon pa hende di mesun kas. Establesimentunan mester tene kuenta di tur regla básiko di seguridat i higiena, manera distansia sosial, uso di tapaboka i posibilidat pa laba man òf desinfektá man regularmente. Siguiente slide. Konseho serio pa enkuentronan religioso. Tin un konseho, entrante djamars 4 di yanüari 2022, tin un konseho serio pa organisashonnan i instansianan religioso, misa, manera nos ta yam'é, pa tene kuenta ku aglomerashon di bishitante. Mester sòru pa bishitante tin tapaboka bistí ku hende ta tene nan mes na e distansiamentu sosial. Akinan nos no a mar'el na sifras, manera bo ta mir'é, pero sí na momentu ku bo bai tene kuenta ku e distansia sosial ku mester tin den misa, e ta baha e kantidat konsiderablemente. Por ta dependé e misa, anto nos tur sa manera nos ta papiando di mantené fe, sigur akinan sigur ta un di e partinan ku nos lo tin ku hasi nos orashonnan sigur pa atendé ku tur e problematika ku nos tin di e pandemia aki. Bisando tur esakinan, nos ta yega sigur na e parti di pa loke ta trata e medidanan, manera mi ta bisa kaba, shonnan ban tene kuenta ku lokual ku a bin dilanti pa demostrá ku nos ta e bon yu di Kòrsou i òf hendenan ku ta biba aki pa i ku ta turistanan pa nos por konsientisá ku nos tur mester hasi esaki bira posibel ku nos ta bai baha nos sifrasnan bèk i sigur mantené e kantidat di kontagionan ku ta drenta nos CMC hopi mas abou. Pensando esaki, señor Figueroa, palabra na bo. Danki Premier Pisas. Nos ta bai mesora pa pregunta di parti di media. Nos tin hopi representante di media awe, por lo tanto nos tin ku mantenele na dos pregunta. Probablemente lo tin hende pafó tambe wardando pa drenta. Por fabor hasi uso di bo microfono, tenele, formulele consisamente y tambe menciona ta na ken bo ta hasi bo pregunta. Prome pregunta ta bai pa Maurilio Nobrega. Sí, bon dia. Mi prome pregunta ta na esun ku por rosponde. E ta bai over di e zelftest. Dia 31 a keda publiká ku Kòrsou ta permití importashon di e zelftest. Sinembargo, siman pasá riba djamas FDA a komuniká ku e zelftest no den tur kaso ta duna resultadonan deseabel. Entre otro, nos tin entendí for di Hulanda tambe, e hospital UMC na Utrecht a hasi un investigashon. A bin resultá ku serka personanan ku no tin síntoma, den 60% di e kasonan yambiá nan ta pasa e tèst, e tèst ta sali negativo, ta hasi un tèst ofisial ta resultá ku tòg nan ta positivo. Aparte di esei, ki garantia nos tin ku ora ku hende hasi uso di e zelftèst ku esaki ta keda reflehá den e sifranan ku gobièrnu ta publiká? Ki garantia nos tin riba esei i sabiendo Lokual FDA a bisa over di e zelftest, sabiendo lokual a keda indiká dor di UMC siman pasá, kon bien nos a tuma e paso aki tòg? Anto ta ki dia nos a tuma e paso? Anto ta kua ta e marka di zelftest ku ta na kaminda? Pasobra e markanan ku di kual ta konosí ku e no tin efekto, nos nos no sa ta kua nos ta importando kinan na Kòrsou. Pues ta ta kiko ta e idea al fin al kabo sabiendo tur e kosnan aki? Bon, ta un pregunta largu pero hopi hopi bon. Laat mi pone asina. Hopi hopi bon. Lokual manera Minister President a bisa esaki ta introdukshon di por bini ku zelftest. Prome esei no tabata posibel pasobra tabatin otro areglo ku nan tabata kai bou di remedi. Lokual tin pone den e beschikking awor aki ta ku prome ku e testnan bini, nan mester ta, manera Minister President a bisa, aprobá dor di diferente instansia i es mas, den e beschikking ku tin, e inspektor di remedi tin ku tira un bista riba kua test por drenta i kua test no por drenta. Anto mi ta kere einan ta awor ku e hinter e prosedura ei ta bai kuminsá. Mi ta kere einanan, bo pregunta ta hopi relevante, mester bai wak, so FDA tambe a pone un lista i nos sa ku. Esei ta e inspektor di salubri inspektor di di remedi tin ku analis'é awor aki. Pa esunnan ku a bestel e kaba i kon ta bai om kuné, esei lo mester bin un maneho. Esei na e momentonan aki no ta definí, pero atrobe biniendo bèk na bo pregunta ku ta esun esenshal. No esunnan importá kaba ku ta para riba vergunning kua nos ta bai usa, mester tin aprobashon di inspeksie p'esei. Anto mi ta asumí, mi ta sigur ku inspeksie lo usa e kriterianan ku ta wòrdu usá na Hulanda i entre otro na Merka. Esei ta unu. Di dos tambe, bo di dos parti di bo pregunta, kon esaki ta bai reflehá den e sifranan manera bo ta bisa? Manera Minister President a bisa tambe, e no ta remplasá e tèst, ke e no ta remplasá e tèst formal, ora bo tine, bo tin ku hasi bo tèst ainda, pero no ta kita si ku bo pregunta ta relevante i mester kaba di traha maneho riba esei. Ke men importashon di e tèst ta un parti, pero e mester ben redundá manera den tur pais ku bo ta inkorporá òf trata di inkorporá e tèst ei mas mihó asina den bo public health. I esei ta kosnan ku ta andando awor aki. Mi ta kere informashon ku a wòrdu duná ta mas bien pa duna e informashon kaba ku esei lo ta posibel, pero e mester kuadra lógikamente den un maneho ku ta sòru pa tur e aspektonan ku Debidamente ba trese dilanti ta wòrdu kubrí. Ke men resumiendo, kalidat tin ku wòrdu kontrolá striktamente dor di e inspektor di remedi, esei ta unu i esei lo a hasi a base di mesun kriterianan. E marka ta rela, e marka no ta di chens interesante, e marka ta relashoná na e kapasidat ku e tèst ei tin. Ke men si e marka ku e kapasidat ei no ta kuadra ku lokual e eksigenshanan ta, e marka ei no por wòrdu importá, mi ta asumí. Estimá ki manera a bisa di e Departamento di Komunikashon, hopi mas tantu informashon pa kuné. Awor ki nos a aselerá e proseso pa nos por tuma desishon, ata awor ora ku ta bai den ehekushon bo ta haña sa kua ta tur e markanan ku ta aprobá pasobra manera bo mes a bisa tambe e riesgo t'ei, anto nos tin ku limitá e riesgo hopi mas tantu pa un hende no tèst anto e ta negativo anto e keda kana rònt anto kaminda e ta positivo. Esei mi ta komprendé bo ful ful i nos ta di akuerdo ku bo. Mauricio, di dos pregunta ora ta relaciona cu locual nos sa entretanto over di Omicron. Te asina leu ciencia ta indica cu nos tin di ber akinan cu un variante cu bo ta pega lie cune pero cu sintomanan leve. Bou di circunstancianan aki bosan a considera caba pa laga nos bisa yega na un inmunidad colectivo pero di forma controla mirando cu ta un ya cu ta sintomanan leve? Wak, e e desafio ta lo siguiente, no pasobra e desafio ta a base di dos kos. Unu ta ku pa e grupo en general e konsekuenshanan di e infekshon ta mas leve, pero Omicron ta infektá hopi mas hende. I dor di e volúmen ei, e hendenan ku ta swak den bo komunidat, ounke e persentahe ta mas abou, e kantidat di hende ku ta drenta den hospital awor aki lo por ta mas grandi, ni maske e ta mas leve. Esei bo ta mira den tur pais tambe. Ke men ta riba esei bo mester prepará bo mes mas mihó posibel i tambe bo mester tene konsiderashon ku riba un isla ta un hospital so nos tin. Ke men si e buffer ei ya ta yen kaba, bo bo fleksibilidat ta ménos. Esei ta unu. I di dos, e otro parti ku Minister President tambe a Papia over di dje ta ku hospital komo instituto tambe nan ta malu. Ke men na dos aspekto bo tin ku tene konsiderashon i den team di krisis diariamente lokual bo ta puntra ta bin aan de orde pa wak kon mas mihó por deal pero nos tin ku haña mas informashon i e situashon awor aki ta relativamente duidelijk pa lokual pa nos. Danki Professor Duits. Mi siguiente pregunta señor Erwin Rafaela. Sí, na primer lugar felis aña na minister y tambe na tur esnan presente. Minister President, mi ta haña cu bo mester la elabora un tiki mas riba e rason cu e cosnan a bay manera a bay. Bo a cuminsa na bisa cu a crea tin un situacion di panico, cifranan a subi, etcetera. Pero francamente bisa mi ta haña esey si no ta suficiente. Mester para ketu na kiko ta e kosnan ku a kousa ku e sifranan a subi tal forma ku bo mes ta bisa ku ta un situashon di pániko nos ta den dje. Keme ami si ta haña ku ku manera ta bai te ainda den e den e informashon ku a bin pa dilanti no ta sufisiente i mi ta pidi si por fabor elaborá un tiki riba e kosnan ku a kousa ku el a subi asina aki. Bon, si, mi ta, mi ta di akuerdo ku bo. Eigenlijk den e preparashonnan ta pidi mi tambe pa no bai papia hopi. Entonces ei ta pone ku bo ta haña e oportunidat di por trese lanta lokual por trese lanta, ku bo rason tambe. Un di e aspektonan hopi importante por ta ta ku sigur. Riba konsehonan mundial, den e kaso aki ku sigur konseho nos a tuma for Hulanda, a dado momento a resultá ta algu ku m'a boga hopi p'e ta ku nos por a bai na aktividatnan di aglomerashon ku bo tin e QR code. Anto esei tabata ta a base di investigashonnan ku a hasi ku pa loke ta trata e variante ku no ta tin kaba, e bakuna tabata protehá sufisiente ku esaki. Lokual ku a sosodé ta ku na momento ku RIVM a bati bèl bisando ku tende e bakuna ku nos a pasa, nos tur a pasa, e dos bakunanan ei a resultá di ta ku nan no ta protehá kontra e variante nobo, Omicron den e kaso aki ku a presentá. Ya einan nos ta tin basta aktividatnan di aglomerashon tumando lugá i ora nos a tuma e desishon ku nos ta para esakinan pero ya einan e daño a wòrdu hasi kaba. Anto esei tabata un un di e puntonan. E di dos punto ta ta ku nos komo gobièrnu niun momento so no a haña e indikashon di parti di CMC ku nan lo no tin e kapasidat pa bo bai atendé ku e fluho di hende si resultá ku nan mester wòrdu interná den hospital. Anto na momento ku nan a haña sa esei, tabata unu, e personanan ta hopi kansá, di dos, tabata e ola di covid ku hospital tampoko no a skapa pa dje, anto e dosnan huntu ei a pone sigur ku na nos konsepto e E situashon a eskalá un tiki mas ku awor aki nos ta i nos ta kuminsá tuma medida, kuminsá, wanneer mi ta bisa kuminsá tuma medida pa wak kon nos ta baha e fluho di e kontagionan. Ta esei ta a pasa eigentlik ku a subi e sifranan. Señor Rafaela. Un petishon mi ke, un otro petishon ku mi tin ta wak nos a kuminsá aña nobo, henter aña kasi tur atenshon a bai solamente na covid. Gobièrnu mes su maneho kasi bo no ta bo no ta haña chèns di hasi pregunta riba dje etcetera. Obviamente mi ta skucha na radio mi tene un lider sindikal ta mustra kon enseñansa bai atras ku tur e kosnan relashoná ku covid si, pero ami ta ami ta haña ku nos e rueda di prensanan aki no tin sentido si nos keda solamente riba covid. Ki ta ki maneho gobièrnu tin riba riba hustisia, ekonomia, enseñansa etcetera. Keme ami mi petishon ta pa nan bisa Tur siman, maske ta un bia, ban papia riba maneho di gobièrnu, ku nos por hasi pregunta, etcetera, etcetera. Pasobra final de la kuenta ta gobernashon ta bai p'e i mi sa ku nos den situashon ferfelu di di covid, pero ami ami ta e ta bon asina ku ta nos ta keda solamente riba covid i no wak e otro kosnan ku tin tuma lugá tambe. Esei mi ke tene un reakshon di Minister Presidente pa dje. Sí, señor Rafael a hale an den un di e rueda di prensa ku ta tin i korektamente Ma bai i a partisipá esaki den Hunta di Ministers, di kual a inisiá esaki tambe konforme bo petishon. Mi ta kòrda señor Larmonie a bini sigur, señor Sench a bini, a bini un minister, mi ta kòrda kua mas, mi mes a bini den kuadro di Landspakket, etcetera, etcetera, pero Lamentablemente kon ku bo hasié e pandemia ta keda dominá. Ke mende awor aki pa otro siman sigur mi ta garantisa bo ku no opstante ku tin e pandemia i ora nos lo trata si eventual pandemia ta wòrdu tratá e djaweps nos ta trata sigur pa djamars òf andersom nos partisipá esaki pasobra bo tin tur rason pasobra nos ta dedikando tur tempu na e pandemia anto e otro aspektonan importante Pa loke ta trata e maneho di diferente ministerio ku nos tin, pueblo no ta na altura dje, anto ku tur e konsekuensia ku esaki por tin. Ke bèn mi ta na bo tur rason esaki, anto na nos un siman mas, anto yoy nos ta kanalisá esaki p'e kana bon. Danki, Premier. P'e siguiente pregunta, señor Gilbert Sparen. Danki. Mi ta kuminsá ku un pregunta hipotétiko, no. Ta mantené abrí pa ekonomia no kolèps. Awor, di otro banda ta pidi tur hende pa nan keda nan kas. Awor si tur hende keda nan kas, e ekonomia no ta kolèps tòg? E no ta zona un tiki kontradiktorio? Sí, ya. Bon. Lokual mi por bisa ta, nos ta evitá di tuma medida pa tene hende na kas. Esei ta e parti ku nos ta boga pa e parti ekonómiko. Lokual ku ta pasando ta, hopi bia, hopi bia ku tur rèspèt, nos ta sali kas por ta sin tin nada èkstra di sali. Ban bisa un djabièrnè nos ta di sali kas pa nos bai wak e ambiente den Saliña. No opstante ku tin e parti di aglomerashon, ke men si bo no tin ke bai wak, si bo no tin nada di hasi pa ku e ambiente ei, bo keda keda bo kas, anto asina ei bo tambe ta kontribuí pa yuda. Konsientisá bo famia i bo rondó di bo ku tende ku na e momento aki si mi no tin algu di kumpra òf hasi riba kaya keda kas. Ke mester esei ta e bodule pasobra mesun kos nos por tuma e desishon ku shonnan nos a kuminsá bèk tur hende paden nuebe or plachi di dia etcetera etcetera etcetera. Esei ta stroba ku eventual si un hende tin algu importante di kumpra un flus òf loke sea ku ta Kontribuí na e ekonomia ta keda kas. Pero na momento ku e tin un bes esaki e ta bai hasié, anto e ta bira konsiente ku shornan, m'a kaba di hasi lokual ku mi tin ku hasi i mi ta bai direkshon mi kas bèk. Ta den e kuadro ei e ta mas o ménos. Ok. Mi siguiente pregunta, mi sa ku ta Prome Minister mes ta bai kontest'é òf ta Dòkter Duits. Barkunan ku ta drenta, barkunan ku ta yega aki, si mi no ta kibuká, fo'i prinsipio tabatin un protokòl ku barkunan ku si tin hende riba dje ku ta kontagiá, tin ku pasa bai. Si mi no ta, si kalke kos ku mi ta fout di esei, korigí mi. Pero di otro banda mi no ta komprendé tampoko si no tin e protokòl ei, si sa ku barku tin hende kontagiá riba dje. Pakiko nan tin ku para aki? Nan por, nan tin ku sigui bai tòg, no? Ken ta nos e Salbador aki na Kòrsou? Pasobra mi sa ku tin kaminda, no ta laga e barkunan drenta tòl, ku no sa kaba ta kuantu hende tin kontagiá, kiko tin bai konta nan di nobo? Bon, e pregunta aki ta un pregunta ku ta mi kolega Gerstenbluth eigenlijk mester kontestá, pasobra e ta e persona kapasitá den e kuadro aki, di lokual ami sa mi por bisa ku tin afsprakennan hasí mundialmente riba e persentahe di hende na barku ku mester ta kontagiá si òf no. T'esei ta e nivel ku e ta judge i e ta judge tambe ora e subi barku e papelnan ku ta yená ku si nan ta yená na un manera korekto. A base di esei tin regla pa esaki. Ora bo pasa e reglanan ei, hetsei e kantidat mi ta kere òf ku e kos ta di tal manera yená ku no ta transparente, e proseso ei no por sigui. Enton bo ta mira esei ke men mi ta mi ta asumí mi ta kere ku ta den e direkshon ei bo mester wak i no si tin un hende so. Of si tin dos hende so na modi papia. Tin reglanan p'esei i si nan kumpli ku e reglanan mi ta mi ta sigur Dòkter Gerstenbluth ta helemaal t'esun ku ta wak i a base di esei tambe nos mester realisá i djis pa pone den e kuadro kon e tin ku traha. Kòrda bon ku pa tur e barkunan ei tambe Dòkter Gerstenbluth mester pone atenshon i subi riba e barku pa wak kon e situashon ta realmente pa djis pone atrobe kuantu trabou e kos ei ta pa por sigui Den e kuadro ei tambe wak e kuadro finansiero ekonómiko pasobra lo ta hopi fásil pa bo bisa bo sa kiko bo gaan niet door e kos no ta sigui pero mas bien esei ta informashon ku ami por duna di lokual mi sa pero lógikamente e ta e persona mas versá i na lugá pa bisa eksaktamente kon e kos ta hinká den otro. Danki Professor Duits. Ten varios pregunta pa Dòkter Gerstenbluth. Por haci un mas? Un mas. Oh, ok, danki señor Figueroa. Señor Pisas, e testnan ku ta manda hasi na Hulanda, no, nos tin ku paga pa esakinan? Eso si. Bon, lokual ku ami por bisa, tin un kuadro di koperashon sigur lokual ta trata e aspekto di salubridat entre gobièrnu di Kòrsou i gobièrnu di Hulanda. Ke mi ta sali for e punto di bista ku e testnan ku ta wòrdu mandá, den e kaso aki ta gratuitamente e ta sosediendo mirando e koperashon. Mane esei mi ta keda de ben bo e kontesta ta hopi bon pregunta berdad pero na mi konsepto ku no pero manera ta bisa ome ta goede anto mi ta bin bek riba e kontesta. Danki Premier. P'e siguiente pregunta Ricardo Martinez. Si, Ricardo Martinez di 90.9 FM. Minister President a anuncia cu Minister di Enseñansa a duna cu lo scol lo cuminsa dia dies di januari. Tin un motibo specifico pa esaki cu ta alargue of tin un protocolo cu mester traha riba dje? Bon, lokual mi por bisa bo den kombersashon mi ta tin ku Neta, pasobra nan ta por ta den reunion ainda, un di e aspektonan ku ta pisa nos hopi ta e pandemia. E skolnan a bisa ku nan no ta kla prepará pa loke ta trata sierto di aspektonan pa ku higiena, etsetera, etsetera, etsetera. Anto nan a pidi un lapso di tempu mas pa por hasi esaki. Ke men lo tin ku limpia sierto kamindanan i hasi sierto ahustenan. Esei ta un di e motibunan prinsipal ku ta e pandemia riba su mes. Pero e sobrá motibunan si Mi por bisa bo den momento ke e sa mi sa ku pandemia ta uni nan sigur. Ricardo. E lo ta pa tur instituto di enseñansa aktualmente? Si, si, tur, tur. Tur ta kumsa dia dies. Ok. Te kobor. Ok. E siguiente pregunta ta bai ori pa Oscar van Dam. Si, danki i felis aña nobo pa tur hende. Minister President, mi tin un pregunta tokante e Conseho serio pa encuentronan religioso. Pasobra gobierno a instala medidanan pa otro actividadnan, pakico no pa encuentronan religioso? Ta pa respet pa misanan of ta basá riba sifranan ku hende ku ku Covid no ta plama den den sentro religioso? E pregunta aki ta mihó kontestá dor di señor Fer. Señor Fer, adelante. Sí, un felis dia i bon siman. Pa ku e parti di religion, mi tin ku indiká ku esei ta un grupo ku kernteam a bin ta papia Foi kuminsamentu di Covid kuné. Apart, pa awor aki, por ehèmpel, den e medidanan ku a ser anunsiá, nos a anunsiá ku mester tene met e distansha ku eseinan tur pa asina garantisá e ku e kontaktonan den misa den e kuadro aki no ta tuma lugá. Por ehèmpel, tambe a papia ku e sektor aki òf e grupo aki pa ku, por ehèmpel, aktividat di kantamentu, etsetera, etsetera, etsetera. Esei ta un grupo apart ku kernteam ta papia kuné. Pero tambe teniendo cuenta cu e impacto y e importancia cu religion tin den nos comunidad, juist pa pa motibo di e impacto cu covid tin den nos comunidad. T'esey tambe ta overwegingnan cu bo ta haci pa por papia cu e grupo aki. Sí, mi ta puntra pasobra hopi dia, pero mi a comprende djadomingo, ultimo djadomingo, hopi misanan tabata hopi druk, tabatin hopi hende. E ta tambe e manera ku e medida ta wòrdu tumá. E tambe ta bisa ku bo no ke bisa hende bo no mag di bai misa, gewoon pa mi ta komprondé e manera. No, e libertat pa bai misa ta e persona mes envolví ta esun ku ta disi, pero e parti di kon bo por Fasilitá di moda ku kontagiosnan no ta tuma lugá òf ta ser minimalisá den misa. Eseinan ta lokual nos a bin ta hasi ora ku nos a papia tambe ku e sektor òf e grupo di di religiosonan den e parti aki komo kernteam. Pero importante ta pa komprondé un bia mas, mi ta mi ta kai den ripitishon, e importante ta ku tin impakto ku tin juist ku Covid tin riba nos komunidat, anto e e e lokual ku misa por duna bo komo sosten den e parti ei ku bo por fasilitá di modo ku hende tòg por bai misa keseinan na un manera safe. Tin un pregunta pa meneer Fer. Minister President a bisa lo tin un kambio di toke de keda, lo instalá medidanan, adopshon di aktividatnan. Tambe Minister President a pidi pueblo pa pa tuma responsabilidat. Señor Fer, ku ta bezig ku Covid pa basta tempu, e medidanan ta sufisiente? Pasobra si e ta bai rubes e por bai hopi malu. E por bira hopi malu. Nos tin ku instalá un lockdown total, etcetera. Mi ta komprondé ku e desishon ku ta wòrdu tumá ta un desishon polítiko. Meneer ta di akuerdo ku e nivel di medidanan ku ta wòrdu tumá? Bo ta kuendo dos kos inka den otro. Porque un desishon polítiko inka den un parti No, no, no. diferente. Laga, laga mi splika, laga mi splika. A wòrdu papiá pa un, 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 un toke de keda djes un or. Pero tòg ta wòrdu tumá desishon e ta bira un or. Mi por imaginá mi ku señor Fer por tin un otro opinion ku e desishon ku ta wòrdu tumá awor. Dus p'esei mi ta puntra pa señor Sfer e ta sufisiente e medidanan. Komo kernteam, komo kernteam e ta asina e ta funshoná tambe komo kernteam, bo tin un grupo diferente persona, e profeshonal ta duna un konseho na minister di asuntunan general. Konforme lei, minister di asuntunan general ta esun responsabel ku ta tuma e ultimo desishon. E ultimo desishon ku sali ei, esei ta esun ku nos ta pará p'e. Dus, den e kaso aki, ki direkshon ta kue, minister di asuntunan general ta esun ku ta disidí ki direkshon nos ta bai tambe pa ku e parti aki. Danki, señor Ferri. Siguiente pregunta. Meneer Perez, por favor, si. Manera mi a bisa hopi bia, ta mi esun responsabel pa desishonnan ku nos a tuma sigur. Esei atrabes di tempu ya e ta asina kaba, anteriormente ta meskos. Pero nos tin ku tene kuenta ku e pandemia aki lo no bai por lo pronto. Anto si e no ta bai por lo pronto, nos tin ku buska e balansa entre e salubridat i e ekonomia. Anto kiko mi ta kere semper den dje komo persona? Mi ta kere semper den duna oportunidat na e hende mes pa e ta responsabel pa su aktonan. Na momento ku ta tuma lugá ku esaki no ta bai pasobra ta bai wòrdu monitoreá, sigur ata señor Hilario aki ku ta bai atendé parti handhaving tin ki mas mihó. Mi ta preferá pa tin pregunta riba dje tambe pa e por duna ki ta bai bira e maneho di dje, pero na momento ku esaki no ta bai, I ora e ta bira un tiki mas estricto, ke men kon ku bai bin ta duna nan e oportunidat, laga e hende ta konsiente, anto mas bo konsientisá e hende, mas nan ta bai yega na un mihó desishon pa e pais. Awor aki, mi a kaba mira un den riba red sosial, mi ta kòrda e bon for mi kabes, kaminda e. e minister president di Inglatera a bisa klaramente ku tene ki nos tin ku kuminsá ban kita for di lockdown pa nos sigui bai den un mihó direkshon. Ke men ta asina ei mundu ta bai pensa riba wak Merka na e momento aki, futbòl merikano, tur aktividat tabatin tabata yen yen no opstante ku nan tin e mesun situashon ku nos, nan ta batiendo sifrasnan rèkòrt, pero Business wise, nan ta trahando riba nan herd immunity. Ta esei nan ta haciendo cu nan a laga e lugar habri. Ke ta bay? Nos no por hacié pasobra aki rato esnan di menos menos resistencia pa loke ta trata nan salud, tur ta caba den hospital cu ta bay pone un peso, pero a lo menos nos ta laga pueblo comprende cu tene ki responsabilidad ta cerca bo. Si ami no tuma decision, cuminsa abstene bo mes di haci cierto cosnan cu lo bo haci normal manera nan haci den fin di aña ey. Enan nos ta na e momento aki. Danki Premier. P'e siguiente pregunta, Nicole Trinidad. Bon tardi kaba, Nicole Trinidad pa Direct Media Curaçao. Mi ta yama danki na tur e splikashon ku por tin awe. Mas ku klaro tin sintonia haltu awor aki na e momentunan aki den nos live, sigur pa lokual ta e medidanan nobo ku ta bai tuma lugá. Algu si ku mi mester remarká ta ku. Kisas tòg ta un falta di rèspèt pa e pueblo kurasoleño mirando ku e minister di GMN di Salubridat, bo por bisa manera nan ta bisa na hulandes, ta nergens te vinden. I kada bes di nobo ta bini ku yen hende den rueda di prensa, pero minister Dorothy Pieters mes no te i kisas ta pone asta e pueblo duda den e tumamentu di desishon den e pandemia aki. Kiko minister president por bisa djesei? Bon, pa loke ta trata den e kuadro di e pandemia aki, tambe ta esun ku ta responsabel den su totalidat. Nos hasi uso di tur e profeshonalnan riba e tereno aki ku dia den dia afó ta trahando inkansablemente pa logra e meta ku ta mantené e kontagio abou. Ke manera nan ta esnan ku ta bini den e kuadro aki den asesoramentu di mi persona pa ku E parti sigur di e pandemia. Loke ta trata e parti di salubridat, si nos ta haña ta nesesario i si tin e petishon tambe pasobra bia pasá ku el a bini, despues e mesun komentario ta ta ku mihó e no bini. Enton den e kuadro ei, pa buska e balansa si ta deseá pa e minister ta akinan na momento ku e topiko konserní aki ta sigur pa loke ta trata e aspektonan di salubridat, e minister ta bai te. E minister no ta skondiendo, simplemente e minister ta enkargá ku diferente otro tarea, enton mi persona a asumí e ròl hopi mas tantu kompará ku promé pa loke ta trata e asina yamá opperbevelhebber. Ta esei ta susediendo. Pero e próksimo reunion ta sòrg pa e Minister di Salubridat ta aki i kontestá eventual preguntanan ku tin den su direkshon. Nicole. Mi ke djis añadí algu promé ku mi bai pa mi di dos pregunta. Kon ku bai bini, pueblo a hasi un eskoho i a bai urnanan na mart 2021 pa asina nan por a hasi derecho di nan uso di voto. I e pueblo di Kòrsou ta spera di por mira señora Dorothy Pieters Janga komo minister di GMN pa por hasi tambe responsabel di su kartera ku e tin. Ta p'esei e pregunta aki. Di dos. Un pregunta i nos ta trae hochi. Ami ta p'esei mi ta mi ta abrí pa tuma konsehonan, remarkenan i preguntanan. Awor, nos ta trae hochi. Di dos pregunta ku mi tin na bo persona, Minister President, kiko ta e motibu ku bo mes persona ta pone e toke de keda te tres or i awor aki tin tur e konsekuensha di tur e kasonan ku a subi. Dus e ora ei, ya manera nos a bisa, waar zijn we nou eigenlijk mee bezig? Pasobra awor aki tin tur e kasonan, pero awor aki bo ta haña bo ku tur e kasonan i asta bo por bin bisa awor aki ku tin falta di personal den CMC, pero esei tabata sa for di delantá tòg ku si bai a siete ku tres AM. No, m'a capté mas o menos. Bon, manera m'a bisa caba, consecuencia. Nos a tuma decision a base di análisis cu ta wordo haci den su totalidad pa loke ta trata e efectonan di e virus ten opzichte di e vacuna. A resulta cu e vacuna no tabata por cu e variante nobo, anto ya ei e daño wordo haci caba. Na momento cu RIVM a bati bel, ya caba bin resulta cu nos tabata laat pa a tuma e medidanan, pero nos a tuma nan tog, sperando cu tog e contagionan tabata mas abou. Si bo para tino bon, nos a haci manda diferente test. Hulanda te ainda nos no por a confirma. Te ku poko dia ei den e persbriefing ku ta tin nos por a konfirmá ku e virus aki tabata na Kòrsou. Te ainda nos tabata basa nos mes riba esnan bieu, anto esnan bieu kon ku bai bin e kontagionan tabata bou no obstante ku ta tin aktividatnan. Lokual ku a sosodé ku CMC nos no a haña trempan, anto ora bo a wak dikon tambe pasobra a resultá ku hopi hende ta kontagiá nos tin e ami personeel disponibel akinan ku ta 24 persona ku ta dunando e asistensia, pero na momento ku e virus a kuminsá mira e sifrasnan mas sali for e punto di bista ku nos ta traha ku antisipashon, esei mi ta hasi semper, pero no a tene kuenta ku CMC tòg a resultá ku no tin e kantidat di personal disponibel. Ke men, ora ku tuma e desishon, e desishon tabata balansá, sigur, si no lo a bin otro variante, nos no ta tin e problema aki. E variante nobo ku a bin aki, nos niun no tin falta di dje, esaki a trese tur e daño, anto mi ta bolbe bisa, den pasado nos tabata tene, nos no yega e sifra di aprel último, pero nos ta para einan mirando kon Omicron ta bai, pero si nos e dia ya por a trai bek of trai bek, tuma medidanan ku a bai esaki, awor aki nos a sali for e punto di bista ku nos los pa e tuma medidanan hopi stringente ainda, ta bai sali for e punto e pandemia aki dor di nos tur, bosan tambe komo miembro den prensa, konsientisá e pueblo ku e responsabilidat ta kuminsá na e mes, anto asina bo ta mira den korto tempu nos a sali for e problema aki. Danki, Premier. E siguiente pregunta, Khalil Guribaldi. Sí, Khalil Guribaldi, a media di komunikashon independiente. Mi ke hasi mi pregunta na ta kere na dòkter Duits, ta kere. Dòkter, nos ta nos sabi aña 2022, anto basikamente, mi no bisa kaba fi Aña pasá hopi hende no a bai booster prik ainda. Mi pregunta básiko ta eigenlijk, awor ki ku e aña a bòltu, kon boso komo gobièrnu di Kòrsou ta bai traha riba konsientisá hende pa hisa nan sistema inmunológiko? No bisa nan bai booster, no bisa nan bai prik, bai antigen, pero bisa nan den un forma, kome salú, move salú, ki boso nan ta bai hasi? Mi ta kere, danki pa e pregunta, un felis aña pa bo tambe. Mi ta kere bo tin ku hasi distinshon den dos kos. Pasobra nos ta bruando esei, mi ta tende nos ta bruando esei atrobe. Bo sistema inmunológiko ta algu ku ta tene bo salú en general. Es desir ku si bo bira malu, bo ta bira mas mihó mas lihe posibel. Kontra malesa infeksioso, bo sistema inmunológiko ta defendé bo solamente na dos manera, ora bo wòrdu infektá kaba ku bo tin resistensha òf dor di lokual nos ta bisa booster i bakuna. That's it, no tin nada otro. Mi ta kere en general pa salubridad di bo pueblo lo ta bon pa tin mas informacion ainda con nos ta biba salud, pasobra logicamente ora bo ta biba salud bo tin menos complicacion di tur malesa, malesa di curason, presion haltu, sucu etc. Ke men e dos cosnan mester ta banda di otro y e booster un biaha mas ta algo sumamente esencial pa nos por pasa door di e ola aki. Nos ta mira rond mundo caminda esey ta importante. Pa bo por yega na un situashon ku bo por dominá i nos ta mirando ku esei por logra a base di e boosternan. Nos a kuminsá den un, laga nos bisa, un dos, tres siman, nos a yega ya awe, mi por bisa, riba 18.000 hende, hendenan ta akudiendo hopi bon i ta esei nos tin ku keda duna ku e informashon i mi ta sigur e tim di informashon di gobièrnu ta hasiendo hopi trabou pa e siguiente prosesonan wòrdu enkaminá mas mihó posibel. Khalil. Mi ke hasi mi pregunta awoki na señor Ilaria tok. Señor Ilaria, un pregunta mi ta kere ku e pueblo Kurasoleño tambe ta bai tin den momentonan aki ta ku e toke de keda ta na vigor. Boso ta bai ta hopi aktivo riba kaya, nan ta kontrolá kesinan. A pone ku aña bòltu nos a mira un video ta sirkulando rònt riba social media, anto mi ta kere awoki hopi hende ta bai tin un trauma ku kuerpo polisial ta bai atendé nan den un manera hopi desgustá, amargá. Mi no sa kon kon bosonan ta bai atendé ke pida ei ku e e agresividat di boso kuerpo. Un saludo tambe na tur presente, tambe un felis aña. Seca nos no ta bibando e aspecto pa loke ta e agresividad, loke a tuma lugar den incidente den video, pa nos den nos forma di mirele e coleganan a actua den forma corecto, segun cu tabata posibel, ta tin un situacion di peliger ta tumando lugar pa diferente persona inocente den trafico sinta. Y pa nos e coleganan a actua di un forma corecto y atende y stop cu loke tabata tumando lugar. Pues esey ta nos forma di mir'e. Ta tin algun critica pero nos no ta aproba esey. Loke cu mi ke menta, Mi no ke bai riba e video, mi no ke atende ki video. Ta bai tin tin hende den kuerpo polisial i nan aktualmente nan aktitut tantu ora nan ta traha ta malu ku hendenan i nan ta wòrdu trata masha malu mes dor di kuerpo polisial. Kiko ta hasi kinan? Bai kiko? Dus e manera di atende ku hende no t'ei na drechi. Mi no sa unda bosan si bosan lo por traha riba e kos ei ku hendenan por sinta mas mihó, nan por bai kas trankil sin por tin un bòmbòshi den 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 e snacknan e lugar. Pasobra esei e kon i ta trese eigenlijk problema. Bon, mi por imaginá mi ku tin kasonan individual kaminda koleganan kisas no ta trata atendé na e forma di mas korekto. Na momento ku nos ta enseñando nos ta atendé ku e koleganan individual. Dus e liña general ku nos ta propagá tantu den kuerpo ta en general pa trata tur siudadano na e forma di mas korekto posibel. Pues esei ta algu ku maneho ta para su tras i na momento ku tin ekseso nos ta atendé ku esei. Danki, señor Hilario. E siguiente pregunta, Melissa Hayer. Mi prome pregunta ta pa señor Duits, reemplasando señor Gerstenbluth. Señor Duits, e kantidat di kontagio ku nos tin aki lei e punto kritiko kaba ku nos ta pushando, nos ta yegando un lockdown no intenshonal? Pasobra tin basta kompania ku nan tin mitar di nan personal ku ta malu, dòkternan ta yendo ketu bai hende ku ta mèldu, ke mester sigui subi. Nos yega e punto kritiko ei òf kon leu nos ta di yeg'é? Danki pa e pregunta. Un felis aña pa bo. Laat mi kuminsá di korigí algu. Mi no ta reemplasá dòkter Gerstenbluth i mi no por reemplas'é tampoko. Ke men laga nos ta bon kla ku esei. Úniko kos ku mi por hasi algun sugerensia den e área ei. Ke men laga nos nota esei hopi bon. Si bo mira e sifranan ta subi, ku e ta krítiko, ya ora nan ta subi e ta krítiko. E krítiko ta wòrdu dependé na kon bo ta definí esei i si nos ta papiando awor aki ku nos ta usa e kuadro di hòspital komo un kuadro kaminda esei mester ta e promé kaminda ku bo ta laga nos bisa haña e impakto di e kantidat aki. Sí, si e hòspital ta yen kaba, einan bo ta yega na un punto laga nos bisa ku ta krítiko. Esei ta semper bo por wak. Pero tin diferente otro manera ku bo por wak e tambe, ku tambe nos tin ku papia kualke dia bon over dje ku no ta e parti solamente di hospital, pero ta e parti, laga nos bisa, di e kuidonan den hendenan di edat, den den kas di kuido, esei tambe ta un parti. Pero esei tambe bo ta pone den balansa logicamente lokual por ehempel Minister President ta bisa ku tin otro punto kritikonan tambe ku ta bin ku bo mester diskutí ku ta e parti ekonómiko. Ke mente tur e kosnan ei ta bin huntu pa bo tuma un sierto desishon, pero ku e sifranan a kuminsá subi, e kantidat ku ta subi ta opvio ku bo ta den un situashon krítiko kaba. Esei ta for di kuminsamentu ora bo mira Omicron ta bin rònt mundu, esei a tuma lugá tambe. Kon bo ta deal kuné esei ta e siguiente kontesta ku lo bo mester haña. Mai un kontesta hopi general sega bo. Mi pregunta ta hopi konkreto. Riba sa manera e kompanianan ta tende hendenan, nan tin hopi di nan personal ku ta malu. Tin kompania ta drai awor aki riba 50% di nan kapasidat. Esei nos ta den e direkshon, nos ta kritiko ku nos a yega de fakto riba un lockdown no no intenshonal. Wak, atrobe bo ta konektá lockdown ku un pregunta di kritiko. Intenshonal pasobra si no tin hende pa traha mi no por duna bo servisio ke men di mi kompania lo tin ku sera ke men di ta un. Pero eri bo ta dunando un kontesta na bo mes pregunta kaba? Si, si bo ta mirando ku hopi hende no por bin traha vanwege manera nos ta e ehèmpel ku a wòrdu duna di CMC mes. E trabou di CMC no ta solamente wòrdu influenshá dor di e fluho di hendenan ku ta bin paden, pero si den CMC un parti di su personal tambe ku no ta otro for di nos populashon ta kai afó, Automáticamente tin influencia, ke men e contesta ta obvio. Pa pa mi pa prome minister mi tin dos. Agregá tòg si. Wak, kon bai mi ta komprendé no na señora ke bai sigur, pero nos tin wak e asina aki, e mesun kompanianan ei ku tin di nan ta baha su servisio, no ku nan ta stòp nan servisio, baha nan servisio debí na e pandemia ta afektá nan trahadónan, e mesun kompania ei tambe ta bisa bo tende aki. M'a pasa mal ratu ku nou tur e aspektonan ku tin ku pasa ei ku por ta ku teina mi no haña sèn ku mi tin un haña, por fabor no sera pais. Ke men bo ta haña e balansa ei ta bini di tur dos banda, anto esei tambe bo ta bisa sigur ku bo tin ku tene kuenta ku e kompanianan aki pa sigui mantené anto wak lokual ta mas importante ku nos ta lubida riba dje tambe e kompanianan mas chikitu aki ta esei ta e hues i lomba di bo kompania. Di bo pais. Anto si nan sigur bo bai sera e pais awor aki ku nan ta weste lomba, bo tin problema hopi grandi. Pero di otro banda si, No pasobra nos tin ku tene kuenta ku ekonomia, kada hende riba su mes ta haña ku e ke bai hasi lokual ke ke. Esei si no ta bai ta tolerabel ètòl mas sigur pa loke ta trata e pandemia aki. Kòrtiku, Melissa. Mi tin dos dos pregunta kòrtiku pa minis prome minister. Prome minister, ora ku Omicron a kuminsá den ta tin tur e fiestanan a bisa ku e doñonan di e fiesta poña rekompensa Pecho cu nan inberti anto ke no a sosode. Manera e pandemia aki a plama den e companianan gewoon, nan tambe ta baña recompensa pa loke nan ta perdiendo pa motibo di Omicron? Nan ta conta cu esey cerca gobierno? Bon, loke ta trata recompensa, recompensa voy a mira. Of recompensa of compensacion, danki, Compensacion, ya, esey ta e nomber. Danki, si. Nos ta sinta sigur basta amplio cu e organisadornan di fiesta. Di cual nos a ofrece nan ey, di cual en pone esey tambe, kico ta importante nos a crea manera un un aspecto masha diferente mes. Crisis Team tin un fondo, e fondo ey special pa combati crisis. Den e cuadro ey ta e fondo ey ta lo a pone algun percentahe for dje disponibel pa por compensa e hacidor di actividadnan aki. Eyfo ta biba e e tendencia cu ta tin problema pa loke ta trata onderstand trekkersnan pa cu e shen florin, anto dicon ta duna nan si e compensacion anto e onderstand trekkersnan no. Caminda e onderstand trekkersnan su fondo ta cay bou di e parti social, anto e minister a e haci su evaluacion ku durante di e aña lokual nan ku nan a haña pa loke ta trata e pandemia a surpasá dies bia binti bia e shen florin ei. Dis pa mi por duna un ehèmpel. Por lokual ta trata e organisashonnan di aktividat hopi di nan despues di nan a hasi nan análisis interno a yega sigur na e konklushon ku mihó nos laga esei luma pasobra nos tambe a tuma riesgonan dor di organisá e aktividatnan Den e temporada aki, anto hopi di nan a bisa esei anto den algo di aplaudí sigur di nan parti ku nan tambe a duna sigur ku e momentonan ta malu, anto nan a entregá, anto mi ta kere den futuro por ta nan hasi aktividat, nan ta trata di verrekenen esaki. Ke men te asina leu nos no haña niun petishon ofisial ainda ku ta pidi bèk pa un kompensashon pa e aktividatnan. Men di negoshinan awor aki gewoon wea ku ta pasando den e e ta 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 struggle ku covid ku nan no tin personal ku nan entrada a baha ta tin posibilidat ku nan ta haña un rekom un kompensashon serka gobièrnu? No, Esei na tabata mi momento pregunta. ta bisei mes nos ta tratando pa mantené e ekonomia. Ke men nan a haña nan el a wòrdu afektá bèrdat pero nos no tin e fondonan ei pa pone disponibel pa pa e parti ei. Danki Premier. Elisa. Definí un ratu lat. Ta bisa ku CMC a bisa lat. CMC tin un personal ta drai djafó basta ratu ku gobièrnu mester a duna sèn, ka duna mitar mitar ora ku sifra ta ta bou. Den prensa sali na diferente okashon for e sifra kuminsá subi ku nan a manda bisa gobièrnu Ku nan, por fabor pone un toke de keda pasobra hospital su situashon ta birando farfelu. Nan a mèldu. Pero bo minister, prome minister ta papia di lat. Ke mende mi ke sa ta kiko ta lat pa señor prome minister? For di na momento ku e sifrasnan a subi a for di momento ku sifrasnan tabata abou, bo tin ku traha un plan pa si e sifrasnan subi, tòg? Enton na e momento ei nos, af sigur ami komo prome minister ku ta responsabel pa e krisi aki, no ta tin ni e menor idea ku tòg lo no ta tin personal pa bai atendé si e sifrasnan subi. Ke men, nos a papia, nos a pone, si bo ta kòrda, nos a pone fondonan disponibel pa nan por buska mas hende, si bo ta kòrda esei, nos a pone fondonan disponibel i Hulanda tambe e personal ku tin lokalmente na Kòrsou a sigui paga Esakinan, konsekuentemente, nos a sali for e punto di bista ku lo ta tin sufisiente persona. Pero ora ku e sifrasan a subi kaba, e ora nan a mèldu nos, anto e ora kiko nos tin a hasi? Nos tin bai kore achter de feiten na, ke men den sentido di awor nos tin kore bai buska hende, ke men den kombersashon mi ta tin ku nan, nan a bisa mi nan mester di mas o ménos 20 persona èkstra, esei nos tin buska, ma a bai aserká IFE via di e minister di enseñansa pa por haña mas hende pa nos por pone disponibel. Si nos lo tabata sa esei, E ora aki nos lo no ta koriendo. Esei lo tabata pone kla kaba pa eventualmente enfrentá e virus. Anto de paso m'a komprondé pa nan tambe pasobra m'a bin resultá ku e personal ku tin disponibel a haña covid ku tur e konsekuensia ku esaki por tin. Mi no ta akusando nan, pero simplemente mi ta bisa nan si mi lo a haña sa un tiki mas trempan nos lo tabata un tiki mas mihó voorbereid riba e aspekto aki. Danki Premier. P'e ultimo dos preguntanan di awe tardi, Shan Ignacio. Ami ta Shan Ignacio, Dutch Caribbean TV. Mi pregunta bai pa Min Pres. Mirando con cos ta bayendo nos tin hopi AO tanto den sector priva como gubernamental, on the long run esaki ta afecta nos economia di un of otro manera. Tin un plan pa esaki pa aki seis luna? Anto mirando e situacion cu hospital ta den tambe, Hulanda lo yuda CMC tanto e parti financiero como e parti di personal of esaki lo no ta na vigor mas? Ah, el a mesora, sí. Bon, um, dame pone asina aki. Si nos wak ki dia e sifrasnan a subi, ta mas o menos, por ta dies dia pasá, ke men ya kaba nos ta bai kai bèk den e dies e dies dianan ku e personanan ta sali for di isolashon. Isolashon ke men ku nan por kuminsá laborá bèk pasobra ya enanan despues di dies dia e virus no ta kontagioso mas. Ke men e situashon ku nos a haña aki e ta afektá sierto gremionan, e ta afektá e sektor gubernamental, pero e ta sintá na e kapasidat di e hefenan òf e doñonan di kompania kon nan ta mantené nan kompania draaiend òf e parti gubernamental kon e ta hasi si ke duna servisio den pandemia. Un bia mas mi ta keda bisa, no ta nos a kre'é, nos a haña nos kuné, si nos lo a tuma e desishon pa sera e pais, Nos lo ta tin ningun di e preguntanan aki, pero tòg aki ratu e pregunta lo bira mas dòbel na momento ku sigur nos pais lo a wòrdu afektá pa e parti ekonómiko ku nos tin e fondonan disponibel. Ke men, e ta e bèrdat e manera ku bo ta tres'é, por di otro banda mi ta kere ta sinta na sigur na e e esnan na kabes kon ta bay manehá esaki. Pa loke ta trata e aspekto finansiero e aspekto Personal Hulanda los fe liquideitsteun, ke mende esei nos no por bai pidi mes, osea nos no ta haña, pa loke ta trata e aspekto di salubridat, sigur nan ta bai pone fondonan disponibel i nan ta poniendo fondonan disponibel pa duna un man den esaki. Enton pa kontestá sigur señor Spario su pregunta tokante e bakunanan, nos a haña kontesta entretantu, Hulanda ta paga tantu esnan ku nan ta hasi na Hulanda, tantu esun ku nos ta manda Aruba tambe, so si boso a sa. Esun ku ta sa Aruba tambe tin e parti kaminda nan por hasi e tèstnan nesesario. Ya, mi Kòrsou keda tras, no por un trami dikon, pero Aruba tin e, anto Aruba sigur ta p'esei nan a sa adelantá ku nan si ta tin e virus di Omicron, anto nos no tabata sa esei. Ke men, eseinan ta wòrdu kubrí sigur pa tur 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 aspekto di salubridat, pero di nos banda tambe na e momento aki. Pa e aspekto ekonómiko, ke men pa nos no por bai den lockdown, Minister di Finansas tambe ta hasiendo tur tur ehersisio pa tur lokual ku mester den momento aki, tantu na kapasidat di hende, e partinan finansiero pa pa loke ta trata tur e teamnan ku nan ta funshoná kuné pa por ehersé nan trabou, tambe e ta dispuesto na pone fondonan disponibel pa nos por yega na e balansa di mantené e ekonomia i e salubridat den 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 gareel, manera ta bisa. I ta bèrdat ku den último Rijksministerraad a indiká ku lo no fia sèn mas di Hulanda, pues a bari koho for di mesa? Di nobo, di nobo? Ta bèrdat ku den e último Rijksministerraad a indiká ku lo no fia sèn mas for di Hulanda i a bari koho for di mesa? No, no, nos no a bai den e aspecto ei, pasobra nos sa sigur cu nos tin dos kwartal, cu nos no mester por e di tres kwartal. Manera bo san tur sa, den e temporada ei entrada di belastingnan ta baha. Enton den e momento ei, mirando cu nos ta den un pandemia ainda, nos mester tene e porta ei habrí cu nos por bati. Pa loke ta trata fondo di likides, ke na mesa sigur nos no ta bai bari esei, por locual si mi sa cu den e seis lunanan aki si nos no por bai pidi niun fondo, pasobra esei ta Palabrá kaba ku nos no por pidi niun fondo pa loke ta trata liquiditeitssteun. Ku e palabranan aki nos yega na final di nos rueda di prensa di awe, pero promé ku nos klausur'é nos ta bai bèk serka nos promé minister pa un palabra, un último palabra kòrtiku. Premier. Bon, pueblo di Kòrsou, bo sa mes por a tuma nota kuantu esfuerso gobièrnu di Kòrsou sigur ta hasiendo pa por mantené balansa, pero nos no por logra esakinan si no ta dependé di bosan kada uno komo siudadano pa asumí nos bosan responsabilidat, sigur pa loke ta trata e aspekto di e pandemia aki. Ke men Petishon spesial ta bai na bosnan, skucha e palabranan ku a wòrdu tresé dilanti, skucha e kontestanan, skucha kon serio e situashon di nos pais ta pa loke ta trata e pandemia aki, e kantidat di sifrasnan aki i nos tur ban kontribuí. Seguidamente tambe mi ke hasi un petishon tantu na medionan di komunikashon, medionan. sigur di prensa i komunikashon, tur esakinan kaminda klaramente mi ke hasi un apelashon riba bosan pa o kada dia di nobo ku bosan ta introdusiendo bosan programanan tresiendo sigur lokualnan bosan ta tresi lante tantu komo notisia i otro partinan komo entertainment. Keda hasi uso di e oportunidat aki pa konsientisá e pueblo ku nos tur ta parti di e solushon pa ku e pandemia aki i no un grupito so. Hasiendo esaki mi ta kere sigur den e evaluashon ku nos ta kuminsá mira den e próksimo dies dianan ya kaba nos lo mira un bahada sustansial di e Sifrasnan ku lo bin redundá ku nos lo bai kai bèk na e parti di abundansia kaminda nos por kuminsá biba normal bèk, kaminda nos manera nos a biba tres kuater luna patras. Ke men, esei ta e petishon na nos na bosan tur, ban kontribuí huntu, ban pone nan nishnan den mesun direkshon pa nos yega na un solushon pa nos dushi Kòrsou. Danki Premier Pisas, danki tambe na señor Leslie Fer, na Professor Duits y tambe na señor Jules Hilario cu a trece informacionnan importante pa nos comunidad. Danki na boso tur tambe cu por tabata akinan presente y tambe esnan cu a sigui nos a traves di diferente medianan social, radio y television. Sigui informacionnan aki a traves di bo media preferi of pa via di esnan oficial di Gobierno di Corsou. Esakinan ta consisti di nos pagina di Facebook, nos cuenta di Instagram, nos canal di YouTube, nos canal 84 cu ta bek riba Flow, nos plataforma di WhatsApp 5640440, pero tambe bo ta haña tur e slidesnan cu nos a presenta awe un djis bek riba nos pagina oficial cu ta www.gobierno.cw. Un bia mas danki, laga nos bisita e proximo ocasion. Pasa un bon atardi.